i'r ebolion adferch blwydd fydd yn eiddfedu dros uchder o 148 cm. A 4 o dosbarth, ond maen nhw'n glamp o ffyle yma fydd beth. Odyn, maen nhw. Sa'n ni'n moyn gweld gormod o'r rhain yn y cylch, achos sa'n credu fydd y lle ar eu cyfer nhw. A mae o'n anodd, mae rhain yn cymryd dipyn mwy o baratoi o'r... Odyn. I gael nhw barot, mae yna dipyn o bwyd i mi fewn i'r rhain amser yma'r flwyddyn. Oes. Mae fe ddim yn amser arferol i fod yn dangos rhywbeth. Nawr ddylen nhw fod yn edrych yn sgryffu i gyd, ond yn ytrach mae rhaid nhw edrych yn smart. Wel, Eirian Wyn Williams yw beirniad yr adran yma wedi bod wrthi'n brysur trwy'r bore ac dwi'n meddwl bod Beth a fi'n yn cytun bod wedi gwneud job arbennig. Odi, mae wedi. Mae wedi gwneud job yn ffantastig chwarae teg iddi. Wrth gwrs, mae adran y Cymru Cymreig yn cwmpasu lot o wahanol mathau a teipio gyffyle. Yr unig gofyn yw bod 12.5% o waed Cymraeg yn nhw, felly mae hynny'n gallu bod o'r adran A, B, Ec neu D. Ia, wedyn yn dibynnu beth chi'n croesi fe gyda, gallen nhw fod mor wahanol. Felly ni wedi gweld sawl teip gwahanol, mae bore yma'n barod. Felly, mewn gwirionedd, mae rhywbeth i bawb yn y bryd o'r rhan bryd. 898 Hatterol a Las Vegas. Wedi cael ei magu gen Eirig Einon. Wrth y march Lodor Ffrwdyn Llwyd ac allan y Mona Dismet. A fi'n credu nawr, ni'n gweld Eirig, a fi'n credu bod hwn gan Ffrwdyn Lodor Ffrwdyn Llwyd hefyd. Ydw i'n iawn? Hatterol Sunrise, Palomino. Wrth gwrs Eirig yn croesi'r Copa Cymraeg efo lot o cysig neidio. Ia. Fi'n credu byddai'n edrych i'r rhanfryd am rhywbeth sy'n mynd i wneud jobyn da lle mae fe'n gallu sefyll lan at waith ag hefyd. Geraint Hughes. Olan Gerig. Dangos Nant Sian Royal Attraction. Eto fydd Geraint yn edrych i groesi y cyffyle Cymraeg gyda cyffyle chwaraeon i wneud Ceffyl sy'n mynd i wneud job golew o unrhyw beth. Dyna ni Ceffyl lliw fel un diwetha ni. Beth yw hwn? 1188 Heaven Beach Cafe Olay. Achnogaeth Mrs Kerry Louise Bell. Wel, 4 sydd yn brwydro am y wobr gyntaf yn y dosbarth yma, ond tybed pwy fydd yn mynd â hi. Eirian Wyn Williams yw'r beirniad sydd yn camu allan gyda'r rhosglymau ac yn cyflwyno i Geraint Hughes gyda Nant Sian y Royal Attraction. A dyma enillydd y dosbarth i'r rhai blwyddi yn ebolion ebolesin adferch blwydd dros 148 cm ac Beth. Ar un yma'n edrych yn gred, ydy? Sori? Ar un yma'n edrych yn braf iawn, yn heidiannol. Odi, mae fe. Mae'n glamp o Ceffyl, a mae'n edrych yn dda iawn, ond mae hwnna'n gamp yn ei hunan, fi'n credu. Gelding class, not too mature to exceed 148 centimetres. So congratulations to the winner there. Llongarchiadau er ei gyntaf, 9-1, sef Mr and Mrs Geraint a Jess Hughes, efo Nant Sian Royal Attraction. Second was 898, Hatterol Las Vegas, the property of Victoria Bertorelli. Well, dyma ni enillydd Geraint. You're having a bit of a good run. Yes, we are. And, this season seems to be pretty good, actually. Well, am I right in thinking this is a full sister to the gelding you've done very, very well with? You're absolutely right there, yeah, it's a full sister. And of course, a very successful sales for you also. Yes, you can't complain of that at all. Well, you're the man making the money in the moment, and I think perhaps a little bit more here as well sometime. Well, hopefully, but we know how to spend it too. Yeah. Well, lovely. If you can keep the wife under control, I'm sure the money will keep coming in. This Well done, okay? Thank you. This will be special 145. So felly ni'n symud ymlaen i'r pencampwriaeth, sef 145. And this special we have a bronze medal, the Welsh Common Society bronze medal.
25,000 greys. Llongyfarchiadau mawr I Geraint a Jess Hughes o Langurig Mhywys. Yn ennill y dosbarth i'r ebolion ebolesin y adferch blwydd yn adran y rhanbryd Cymraeg. Nant Sian, y Royal Attraction, yn edrych yn wych yma heddiw. All these classes today are sponsored by HSBC today.